Chiu de, mo. Den, den, lo, lo. House trouble. Criminal number 75. Criminal number 75. Hai hina lungga pabam le. Tinggen nai kadih. Tinggen nai kadih. Haitu midi thiu bam le. Rapiu kadihri wangthiu ne. Rapiu kadihri wangthiu ne. Hai hina niu thon. Hai hina niu thon. Long kaning tui, tui tatu. Long kaning tui tatu. Niudi thon thiu bam le. Niudi thon thiu bam le. Tendon haigu program se Rapiu nakhuga kadai lan sa chiujiu pingwi khai-e. Aliu thank you, thank you rabo, kam rabo hina gasu Tingwang aliu masanjiu namken kamdi thiudi lu raleng Rapiu nangniu thoikhai longkhai lanlo. Achiujiu nagu hiu haibo prayer cell haise aliu thainai aliu kam kabambo gasun tadi chiujiu ngaomi bamme chiujiu LCB gu prayer cell marongga chiula chachang ringthubo maksara Rapiu ga chakang di thiumui thubo khatdi tu haikumbo kawibo ten kathiubo ga maranbo kathiubo gu group khatde chiubo haise chiujiu mai mathiu sa chiujiu dinlen taokhai lane. Chiujiu tuhoi sa aliu takum nia ra chiujiu khang mine. Chiujiu haibo gu takum nia ga prayer cell ga chiujiu lead thiukhailo chiujiu aliu gu tuhoi leader phungjiu kabambo aliu gu singna Hani tusa, iniu chiujiu approach thiu nai bamjiu chiujiu, pamdi chiujiu pachun wijiu tengkhai. Chiujiu kalu aliu gu khat natadi tu function. Rabo khan khat tu ngaokhai lak rabo. Haiga enmity, hatred, chiu dung sara aliuniu chamaina thiujiu mai kasiara, aliu npiumai thiura kaniu tu wajiu jiu kamping di lung makge. Chiu npuimai sira pingchang ping-e, situ hatred haigu tu makge chiubo. Chiu Hebrew se chiubora, the whole Tingwang gu kingdom se, Tingwang gu kawibo se Satan niu capture thiunibo. Dega sara Adam na Eve nuan kenniboga, Tingwang niu kadihpiri damkhaiboga, he said everything. Wahina se wikam me chiu aliu Bible ga ngao chiu. Tingwang niu Sise declare thiu wa hina si wi kame before Adam nai Eve se nuan pen bam masangga, wa hina se Tingwang, tuhoi di Tingwang niu kadihpiri tinggen pao hina se chiudi, puyong lamga, nuan ga aliu chamaina kaokai mi jengga, nuan kadihpiri gu papao tuhoi, nuan ga lu chiu Satan niu lu chiu, chiu situ ngam kraleng, Eden niu se ware. Aliuniu, phui, haise Genesis ga Tingwang niu prophesy thiukhai mi, maksara ladriat thiukhai miboga Satan niu wajiuga kam mara di kam. Paniu Cain tu langkhai Abel tu di kamsai di, maksara Jews mai tu di Egypt kadihga kam mara kamkhai-e, maksai, Genesis aliu 6 ga di ngao-e. Iniu one, two, three laokhai sira mathiu Merry Christmas chiu raleng na cake ge ge niu. One, two, three. Merry Christmas! Hai, hai sa. Merry Christmas. Chicken spin thiu mun kam kare ong. Chiu mathiu khai zan hailo tia ko. Chiusai bam thiu Merry Christmas, advance Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas, chiu chiu khai rano. Kasan pui tan na Merry Christmas chiulo. Merry Christmas, Merry Christmas. Thonku-e, chiujiu. Arin tu tu thonku-e, haibo singchalan thinjiu, aniubo prayer cell tu wai henjiu, chara chamai masuangga waijiu kambam raleng, ai hungta mi bam nangkhan khattu hung raleng pad mine chiujiu, aniubo balance ra, aniubo society chiura mi ma, ringlo raleng, aniubo rangkang pikhaibo, aniu de pageng kabam ga thin raleng, aniu thiu pageng thiujiu bamkhe chiujiu dinkhai ni-e, thonku-e, mahina maningtao khaijiu thonku-e chiujiu, aniu ti-e, mai kumjiu kadihna kam ngam makge chiujiu bamniu pasot pasot ga kamkhai paga, pachun wi jin pano wangjiu, jaokhaijiu pagu chuti de makge, thainai aniu leng chun jangbo chuti de wangjiu, atiujiu jaokhaijiu thonku-e chiujiu intu dinkhai ni-e, chiusira ntong sira presentation hour tase aniubo secretary chiu makga, aichun pui gu chapkhai kanibo. Chiu chapkhai ni chiusai president chiu son de makge. Thainai aniutu wang, chalad chalui, chara ladlui kawibo kati, din moijiu dinkhai bibo aliugu pangam poi, phone nana, aniu leng chiujiu pachun wai, waijiu wangkhai bambo, aniugu speaker pu, wang poina, aniugu lom poi wang khongkhai. Ibo me kam hane na. Thank you, Gracia. Pania makasai, aniugu pastor. Koi nuang nang dun go dom pai. Di sama gi chiuda aniu jo ngao kumna koina lairik gum dom dan khai ji. No. Long live Indipura Prayer Cell. Jai, padon ga sira, aniu gu thainai pipra sing bambo. Chief guest pui wang khailo. Chief guest pui wang khailo. Discount ngan dao nu. Aniu gu Ejipura gu oja pui leader pui. Don ga se, haise, gift chiu tu sun makge, chiuna paniu takum kahao gana, kaloi katang aniu gu paniu chiujiu aniu tu we, jiu, luchingjiu. Aniu niu jao rao-e, kak rao-e, chiubo da paniu aniu tu kasanjiu kam, chiujiu aniu tu pao niu kakam saisuijiu thaikum ra poina aniu gu tu bingpad hen tu kumme paniu kahung gana siniu patu tu thon kubo sijiu poina dom poi. Din kenu de mai mangamme. Thon ku-e, aniu tang kam lakge. Because on Christmas Day, there is joy, Jesus Christ was born on Christmas Day. The shepherds watch, then new shining star. They hear a choir sing a song. The music seemed to come from above. Hark now, hear the angels. नशे सी चढ़ गए रे, कुड़ी नशे सी चढ़ गई। पतंग सी लड़ गई रे, कुड़ी पतंग सी लड़ गई। ऐसे खेंचे दिल के पेचे, गले ही पड़ गई रे। नशे सी चढ़ गई रे, कुड़ी नशे सी चढ़ गई। पतंग सी लड़ गई रे।